Jadi siapa? Momski, Nini, adik. Jadi Dodi. Batuk, dilaserin dong. Laserin ini? Bukan, obat batuk herbal untuk bantu redakan emosi. Redakan batuk. Ini buat gue, Mamski, Nini, dan adik. Terbuat dari jahe merah, kayu manis, akar manis, dan bahan herbal lainnya. Batuk, masuk angin. Di swipe laserin aja. Laserin, obat batuk herbal untuk gue dan keluarga. Dari Mekosin.